רופט מען שוין די באן די קראקעווער באן. די זעלבע זאך זאגט ער א חסיד אפילו ער נאכנישט די אלע זאכן וואס די גמרא זאגט אז ס'מיינט א חסיד, אבער אזוי ווי ער שטרעבט צו אנקומען צו זיין א חסיד, איז מילא פשט אז ער א חסיד. איך האב געהאט די זכי' יענע וואך צו דאווענען אין די תלמוד תורה פון קאליש, כ'האב געדאווענט מנחה דארטן, דרך אגב וויל איך איבערגעבן כ'האב זייער שטארק הנאה געהאט פון די עצם מנחה פונעם דאווענען, כ'האב געזען די הערליכקייט וויאזוי מען דאווענט און וויאזוי מען זעט אויס ביים דאווענען, און איך האב געהערט אז מ'האלט שוין ביינאכט אין קלאס און ס'גייט צוקומען צו א ישיבה קטנה, איז שוין א חלק פון א ישיבה שוין, הגם דא אין אמעריקע רופט מען א תלמוד תורה אויך א ישיבה, נאר ווער רעדט אז ס'מיינט טאקע אז ס'גייט זיין א ישיבה, קען מען שוין זאגן די ישיבה. כ'האב אויך הנאה געהאט א צווייטע זאך, אינדרויסן האב איך געזען א סיין, אויף די סיין איז געשטאנען אז דער בנין איז נאר צייטווייליג, אזוי שטייט אויף די סיין. כ'האב געטראפן דארט איינער פון די עוסקים מתעסקים, פרעג וואס מיינט פון דעם פשט? זאגט ער מיר אז פשוט אונז גלייבן אז משיח גייט קומען יעדע מינוט און מ'האפט אם ירצה השם ס'זאל קומען. כ'האב אים געוואלט פארציילן א מעשה, ס'איז אמאל געווען ביים שינאווער רב זאל זיין זכותו יגן עלינו, דער שינאווער רב איז אמאל געקומען א איד נעבעך וואס ער האט ער איז געשטאנען זייער ענג מיט געלט, און האט געהאט א גאנצע פארעם פון עופות, און ער האט אונטערגעצינדען דעם פארעם, און פארשטייט זיך ס'איז אלץ געגאנגען פייפן, און ער האט געהאט אינשורענס געמאכט פארדעם. און האט געהאפט צו באקומען די אינשורענס, ביזדערווייל די אינשורענס איז ארויפגעקומען, זיי האבן אים חושד געווען אז ער האט אליין אונטערגעצינדען דעם פייער, נו, האט געדראעט אויף אים א תפיסה און ווער ווייסט ווי לאנג, ער איז שנעל געלאפן צום הייליגן שינאווער רב אנגעהויבן צו וויינען, רבי, דארפסט מיך ראטעווען, מ'איז חושד אז איך האב אונטערגעצינדען, שוין האט אים בארואיגט, זיי נישט זיי נישט באזארגט, ס'וועט שוין די אמת וועט ארויסקומען, ס'וועט זיין גוט, האב נישט קיין מורא, דער רבי, ניין, חושד, האב נישט קיין מורא, די אמת וועט ארויסקומען. דער רבי טאמער די אמת קומט ארויס איז גרויסע צרות. שוין ביז ער געדארפט צוזאגן פאר שינאווער רב ס'וועט גארנישט זיין, כ'מיין נישט טון אזוי, ער האט אים געהאלפן. שוין איך האב נישט געוואלט זאגן פאר דעם דעם אינגערמאן וואס האט מיר געזאגט ער האט זיך איך האף אז ער גלייבט נישט ממש משיח גייט קומען שוין ווייל דעמאלטס איז גרויסע צרות מיט דעם גאנצע בנין ווייס איך נישט אבער כ'האב הנאה געהאט אז מ'האפט אם ירצה השם ס'זאל קומען און דער אייבערשטער טאקע העלפן זאל געהאלפן ווערן אז די בנין זאל טאקע זאל טאקע זיין צייטווייליג און מ'זאל קענען זיך אריינציען אין דעם נייעם בנין אן קיין שום שוועריקייטן ס'זאל גיין אויפן ריכטיגן וועג און גרינגן אופן. בוים מצרים, און איז געווען ארומגענומען מיט גרעניצן. די שטוב איז טאקע געווען אין בראזיל, אבער ס'איז אויפגעוואקסן, איז געגאנגען דארט האט געהאט א שטוב מיט טעכטער, יענע יארן, און אפילו היינטיגע צייטן, אלע קינדער זענען געגאנגען מיט צעפ, מיט יענע יארן, מ'איז געגאנגען מיט שווארצע זאקן, מ'איז געגאנגען מיט. כ'האב א שוואגער וואס האט זיך משדך געווען מיט מיטן קאראטע, מיטן קרעטשניפער פון קאראטע, דער רב זיידל, דער היינטיגער רבי. פאר ער האט געטון דעם שידוך איז ער ארויף געגאנגען צום סאטמאר רב זכרונו לברכה דער ברך משה, ער האט געוויסט ער איז געווען א ערשטע קאזין מיט מיין שווער, האט ער געוויסט ער האט געפרעגט צו אפשר קען ער אים זאגן צו וואס ער זאל טון דעם שידוך יא טון וואס א שטוב דאס איז, זאגט איך קען דיר איין זאך זאגן עס טוט מיר וויי דאס הארץ זאגט ער מיר, אזוי האט ער אים געזאגט, עס טוט מיר וויי דאס הארץ אבער ליידער אז מען זוכט היינט א שטוב פון א צאנזער אייניקל וואס זאל גיין בדרך אבות, קען מען זאגן דאס מיט די איינציגסטע שטיבל וויאזוי ס'פירט זיך בדרך צאנז. רבי הערשעלע זכרונו לברכה האט עס געבעטן פאר א מצוה טאנץ זאל מען עס פארציילן די מעשה. כ'ווייס נישט וואס ער האט געמיינט דערמיט אבער אזוי האט ער געווען ס'וויליאמסבורג פארציילן אזא מעשה איז זייער גוט געווען אזוי האט ער געבעטן די פארציילן די מעשה. אבער איך האב דאך א שוועגער, עס איז א טאכטער, קען איך דאך זאגן. ממילא ס'איז א שטוב ברוך השם וואס ס'גייט אויפן זעלבן וועג אפילו אין אזא פלאץ. דארף זיך נישט שעמען פאר קיינעם נישט בדרך אבות הקדושים זאל דער אייבערשטער העלפן מען האט אויפגעשטעלט אזא שטוב יעצט א נייע שטוב דער אייבערשטער העלפן די שטוב זאל אנגיין ווייטער בדרך התורה הקדושה בדרך אבות הקדושים זאל אויפשטעלן א שטוב זאלן גיין בדרך התורה והיראה און מען זאל נאכגיין נישט זיך קריגן בזיז כל שהוא פון קיין שום מנהג אבותינו הקדושים. איך וויל אנוויזן פארן זיידן אם ירצה השם אז ביי דעם פארפאלק וואס וועט געבוירן ווערן קינדער אם ירצה השם ביי זייער חתונה זאל דער רבי מיט דער רעבעצין טאנצן, זאלן קענען מיטהאלטן די חתונה געהעריג ביי זייערע קינדער און אייניקלעך אם ירצה השם, און יעצט אלע וואס זיך משתתף דא, זאל מען קענען משתתף זיין בשמחה אם ירצה השם, זאל מען זוכה זיין אלע ביאת משיח צדקינו, מען ווארט אויף משיח'ן, די בנין זאל זיין טאקע מיט משיח צוזאמען. אמן.